Laso ahormu abang ke lapu henlo. Forest Department along illegal appointment total bang 1606 abat do. Hala bang 1606 abat latum aphan ningkan isi a-salary pinang latum aphan 60 crore plus, kuti 60 plus. Lake Karbi Anglong Autonomous Council Revenue Department pensi pinang. Lapen kon laso bang 1606 abangphu bangphi atum, voreng avarsai kelong atum. Halatum abang ke Karbi Anglong Autonomous Council pen approval ave. Karbi Anglong Autonomous Council pen advertise pipe. Lapen ke latum abang ke lapu amatsi appointment period. Lasi Supreme Court isi order do je without advertisement, without interview, as per merit si in appointment pinangji. Nangli interview pipe pin pen voreng avarsai pilongte lake illegal lo. Latum ke mo aphi ke atum a-salary ke longledet. Laso kamatha si nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen non keklem voi atum le pilong thu nang. Sita nelitum abang ke formality abang klem nangkokji. Nelitum advertisement piji, interview enpo. Lale latum peklem thu nang, latum ningkan throksi nerkep sirkep peklem atum ta do. Latum le peklem nang, latum le pilong nang. Sita inglong aso atum si longpo, inglong aso atum si la gute along forest kedo along keklem an kepipo. Sitame hala a-formality pen aron ateng pen klem nangkokji. Karbi Anglong Autonomous Council pen jongsi interview ta call ke, Karbi Anglong Autonomous Council pen advertisement pipe pulote lake latum a-salary abang ke longledet. Lasi Supreme Court a-order do lake. Lapen nelitum dak legal advice ta enlo, hala pen ke, hala PCCF Rabha adin ahutsi lahai illegal appointment kipi. Lapen alangphan abang ke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen isi decision enlo, isi resolution ensi nelitum abang ke alangtum aphan, la Abhijit Rabha aphan, PCCF aphrang abarim aphan, case kipi aphan hukum pi-etlo, lasi pini malom ke case alangtum aphan pipo. Sir, te la keklem bom atum aphan ko-an aningkan pensi ke-effect, sir? Ladak abang ke la illegal appointment kedo-an lo. Illegal appointment ke ningkan kep aphrang atum ke kalidet tahai. Ta la illegal appointment kipi atum an abang ke labang ke apot nelitum ingthan thu-et si athe latum abang ke sanction post tahai, ba alangtum abang ke la Karbi Anglong Autonomous Council pen ke create kali. Ta nelitum kamatha abang ke latum le pelong nang. Lapen inglong aso atum si longpo. Sitame aron atang pen klem nangkokji la. Sir, te la 1600 along pen forest guard lapen FR1 ma mate forest guard ma? Forest guard ta do, forester ta do, lahai atum do, dak langlo. Ranger, ranger abang ave, forester, forest guard, lahai do, LDA do, lapen ke muster roll ta do, lahai do, pangrumpet pensi lahai. Te sir, la 1600 abang state sector ma council sector? Council sector. Both. Mane illegal lo sob ta epi. Council sector ta do tahai, state sector ta do tahai. Ta illegal appointment lo lake, aron re pen kipi appointment lo lake. Lasi Supreme Court isi kapangdak do, je appointment piji pulote advertisement pi nangji, appointment piji pulote interview call nangji, lapen ke as per merit list ateng pensi pi nangji. La ki-undun, mama 1, 2, 3, lahai atum pensi pidun nangji. Sir, la non klem bom atum abang ke pudun itum ke ne arta ta kinit tanglo ke karpor ta kosonsi non unpo ma pu ta. Lake chin la alangtum longledetpo lake. Upai avedetpo lake. Nangtum le mon thit ha. Lake, lasi la illegal appointment lake, illegal appointment abang ke lake. Latum aphan pelong thu nang he. Ta lake, netum abang ke formality ke klemvek nangkok, aron atang pen. Sir, te la kehangjo atum aphan koson sir, la non join longle vo laso jitu appointment fake abang chot krai atum aphan koson sir? La appointment ke dak Karbi Anglong Autonomous Council pen lake pi kali mati. Lake illegal appointment pulo ke. Mane sir, aron re pen kipi appointment pulo ke. Lasi angton si nelitum la abang ke munthi pakapo. Lasi athe pi alam lo, latum le pelong nang, latum pelongji aphan si nelitum ta bor-ipo. Sitame aron atang pen klem nangpo. Interview along pidun nangpo. Pidun nangpo. Accha sir, tangte labangso illegal appointment along penang an officer atum kacherapdun do? Lasi officer atum case pe pitoi lo ke. Main ke PCCF pensi kedam mati. PCCF arideng pensi lahai appointment kedamsi ko DFO atum pithulo. Lasi hala mama kipi aphan ke netum abang ke case pi-etlo lake. Sir, officer aphan te kelelo ante hala sakuri illegal appointment atum hala poisa pi pensi long hala teman tanya puma. Kali la mama hala ke Halatum ke nelitum chinine, nelitum le hukum kipi kali ke. Dia mane ladak poisa enlo. Sakuri nangpipo pu ke nelitum ke bangjok aphan toite den. Bangjok aphan hukum thothe. Jongsi alangtum jongsi kipi pulote alangtum si kechokchelo lake. Ako mane EM arideng jongsi kipi pulote nangthanlo laso EM aphan neli abang ke ingsai po neli ta. Neli colleague atum jongsi keklem laso voreng avarsai pen tangka poisa ke-en laso forest department pen pulote neliphan nangthanlo. Social media along dalal atum amen keklang kalau sar alang. Middleman. Hala middleman atum ke halatum si la mama la pivek atum tangka poisa pivek latum si chedep nangpo lake. Nelitum le hukum kipi kali mati lake. Sir, ante interview call po pulo si interview abang madu along si call in. Prapjin po lake, hala aron ateng kan si do nangtum chiniji mo nangtum media along theklongpo lake advertisement doji lapen ke lahai atum aphanta ko hang tu.